Ze zaga ekzonottú arekzonottú hári luwa no. Fottí ekzone diyé Allah zane. Yián ki? إن القلوب مزارع. Kolob yián keti goribar zaga. Kiyór keti? Duniyar zomin zin asé, ín to dán ket gori fare de. Hormi cakor ket gori fare. Ere bibinno fol furutor ket gori fare. Kintu kolob ekka Allah Hazrote Lukmane ki hoór, kolob yián kiyór ket gori fare? إن القلوب مزارع فازرع فيها طيب الكلام. Bála hotá keti. Añára zi hoóir, ín beggúnor están óilde kolob fán. Hanor hoódde fún, sógor hoódde sá, kolobor hoódde ín beggún fit gorí lo, gorí lo. Kintu aste aste nere nere háiyum de. Bebohár goijjum de. Kolob óilde main están. Yián óilde ekkán kolob ziyán asé yián, ekkán memory. Mobailor maze memory no táke. Ere hudú manik nas gan gorí ere dan na, mashallah. Ratiya ere dan to cyber zene roten tuli di. Bondú yo hoto hoto gota illa saiyo za. Adiya na. Hoto hoto sari geni, to aró bout asé. E hoi bare ulta, e to mane aró gani, hoto ibá to beci cúndor road. Ki hoto lage diya ya. Memory te mari dite. Memory ar maze zen video dhukai dhukai monor acá furon goitte laiggón. Insanor kolob yián asé, yián córilor memory. Duniyar za kessú asé, beggún dhukaibar power kolobor maze asé. Memory zeto jugi ók na keno, inor céc asé. Kintu insanor kolobor memory yián honodin céc óito no. Zedin niyat céc ói zaibo, edin kolob yiánor memory ful ói giyói. Yián ful óito no. Bála, hóraf, beggún ki gorí fare? Gota Kuranore bukot ozor ói giyé, mashallah. Gorí fare naki no fare? Fare. Kintu añí hoto Kulhuwallah córik no hoilam. Hoto huzur giya, ei na zona hote, 3 din age tara giya zura. Jesu goiya hol goiya koribo duniya. To koribo kono goiya ki asan lagi. Ki Allah, to Kulhuwallah córik boli to adu diya diya Allah. 3 din age to dekha giya Kulhuwallah córik adu diya. Ti ba memory ar hoile Kulhuwallah córik no lage na. Allah itu bolla laga lagi ar. Kintu están dina bole Kulhuwallah córik. Uggwá manúic zodi Kulhuwallah córik no hoile, en beci kúci hotá na, alhamdulillah. En bolla no. Há? Ken musolman asé de? Kulhuwallah córif fore 100 manúic juma táke de, tará beggúne tiya gorai Kulhuwallah córif fore foriskar gori diya don sai. En hoile aijjó dit faribo de manúic cótor maze 20 zon no táibo. Cótot goille honodin hanes no óiyum buli mone gorí. Allar nobi formadde, ze hone ki eklasor sóhit Kulhuwallah córif fore ekbar foribo, 10 fara Kuran foijje man suwab amolnamar maze tuli dibo, alhamdulillah. Endilla tinbar foron goi na, 10 bar foron goi na, ói suwab Allar maze rakí dibo. Ere to jama asé, loi forim ba. Loi forim. Sóri bosta to bari bari ani aile, 20 dinor maze sóri zaibo, sóri fori. Kulhuwallah córif fore, aram se foron goi na, foron goi na. Allah ken niyamot kolobor maze diye de. Foro, ille roz to rati doura gori bade 12 bosór forai, boi ta boitto. Oto bosór fora na taka, oto 12 bosór boitsilam to 12 bosór forai bele fori. No hoito nila? Kintu óiye ne? Zeto fora, teto ki? Zeto fora, teto baire, teto bare. Alhamdulillah. Elóm barat táibo de, sompot hobar táibo. E hotálla kolób yián óilde memory. Cúndor goríyore Kuran hádisor hotá, ín fúni fúniyore, zani zaniyore, sai saiyore, kolóbor maze están di. Abar zeto lager, adan dile motor, añáttu to hospital za foribo, uzu kengori bana forer. Hore giyé tun fusar gora foitto no. Mahabilor maze fúnilam dua. Ontoror maze zodi nai ki, to loi loi bebohar goro. Alhamdulillah. Ontoror loi bebohar goribo, Allah yián están diye. Kolób yián emon ekkán están. Allah wahdahu la sharika lahu tákte, hono uggwá manúicore zodi duniyai wala dóriyore zodi mojbur gori fele, hondilla, tottún Allar sáñte kufuri gora foribo, Allar sáñte cirik gora foribo. Zodi tui no goros tóile tore zobe gori diyum, maral gori felaiyum, kotol gori felaiyum. En hoó tóile Allah formadde, "وقلبه مطمئن بالإيمان." Kolób fán maze foriskar gori Allar yad raki, ibare open gori diya, ibare hondilla. Hoó, "Thík asé, ó bái, tui añáre no maris, añí Allar sáñte cirik goillám." En hoó fariba. Kolób fán maze kintu mozbut goriyore, packet gori raká foribo de, añí asole mani de hare? Allah. Emon ekkán kolób, Allah añí onore dan goijjé de. Kolób yiánore aijja añára sokto gori félai. Bol moto zole. Yián mane bol zole diya. Ei zodi aste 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 zodi homi zagói de, komiti wala bol ibá rakibo né? Na, no rakibo. To bol ar kono duniya, goto sopta ni loi beya, 230 tiya di. Añí angu zai kono zole. 230 tiya hol zaibo né? No aibo. Bol no zole dara zan bol ibá hono mullo no fai. Insanor kolób yián emon zora zole de, ze kolóbor maze azanor cóbdo fúnile manúicor uttún mosjidor mikká aá fore. Ekdin fúinni, dui din fúinni, tin din fúinni, to mori mori keno aiyé. Mone gorá foribó de, meherabor maze ze boro gohom dóri feli de, añí ar kolob yián feli dibar moto óiye. Allar nobi formade, feli diya foitto no, yiánoré abar nobayon gorá cúru goró, yiánoré abar foriskar gorá cúru gorí do. Kolob yiánoré foriskar gorí do. Etolla nobi ki hoór? فقد أوتي خير الدنيا والآخرة. Kolob fán zodi cúkur guzar kolob banai raikké dóile, mone goríba de duniya ahérat dui jahanor maze cántir bebosta óiye, alhamdulillah. Kolob yiánoré cúkur guzar kolob bana foribo. Cúkur guzar kolob banaite age kolobore kolobor moto gorí raká foribo. Suk iín zin añí ottu suk asé ya. Iín ratiya deké né? Ratiya deké né? No deké. Deké. Hé? Iín ratiya no deké. Dekí de ere abar sohozugita lage. Iba ki? Tos. Iba laibo. Iba sára, tos sára, ki ói fare? Suk has no ratiya. Ei to tin te uri uri, ora tin tara ki duan sa, dóre, ore tos wala. Ana manúic tun ze lari lage. Endilla raitare moto suk ola maincóttu foijjonto tos lage. Tos sára suk ibar hora has no ratiya. Kintu dinor maze bahadur suk ibar zorikka morikka sai. Sago zegit pare dege de tollai. Allah formade, فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Añára main suk mone gorí de dahá din bollai no. Yattu aró power di raikké de mor uggwá suk asé. E suk ibar nam óilde kolob. Alhamdulillah. Suk ibar nam óilde ki? Ratiya ó deke. Ratiya gúm zaiyo, Allar woli ó ratiya uri, barit mosjidot aái zaibo, bazi ó. Suk deke de, kolob deke de? Kolob deke de. Kolob deki deki ere koborostan zargói. Kolob deki deki ere mosjidot aái zargói. Ratiya andár óile azanor cobdo fúnile mehrab corifor maze aiyóre imamoti goríbolla imam toiyar ói zargói. Suk deke de, kolob deke de? Kolob deke de. Etolla sukottu aró power raikké de Allah kolobot. Endilla ekkán kolob zodi aiyóre sokto gorí félai dile, tóile duniyaiyo borbad, abar ahérato borbad. Etolla Allah nobi añí amare barbar dhak der, إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء. Ó bazi, ó rande luwar maze zong lagile, in foijjonto foriskar gorte no manje. Dokan maze zong lagile, kurbanor somoi aile moto fundor lage, foijja duwa loi ere foriskar gorte no. 100-300 tiya hóros gorí, kiya goru zobo gora foribo, sóol zobo gora foribo. Yián emne gede ekkan notun ekkan kinile 1000 tiya foribo, tar mane. E hotá hoi zodi zor asé de, endilla ekkan do zodi foriskar gori fari, insanor kolob yián sára zibon ke zibon aiyóre songi táibo de. E kolob yián loi kobor zaiyum, intin pulsirat, hácor moidan, jannot jahannam. Za kessú óibo, beggún kolob yiánor uore nirbhor goribo, tar mane. Endilla ekkán kolob zor agile, zor in foriskar goribolla suzuk raikké ki no raikké? Allah nobi óto suzuk asé? Moto beci beci yad goro. بگورستان نظر کن تا ببینی، بگورستان نظر کن تا ببینی، زمانه همنشینان را چه کرده. ألا يا ساكن القصر المعلى، ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. قليل عمرنا في دار الدنيا، فمرجعنا إلى بيت التراب. لا إله إلا الله. موت كأس كل نفس شارب، موت كأس كل نفس شارب، قبر بيت كل نفس داخل. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ontor zodi foriskar rakíbolla mone hoó, ek lombor cikittsa, yar nam ki nam? Moutor yad goró. Ó bazi ól, moutor yad goró. Buli félai añára. Wallah, ze manúic ottu moutor yad táibo, guná goríbolla suzuk no óibo. Giri duwa tani tani faribo de. Suzuk óibo né? Moutor yad goró na. Baf giyói, ma giyói, bái giyói, bondú giyói, attiyo sozon giyói. Eto boro boro ulamaye keram ól zargói, attiyo sozon zargói. Hóre zaiyum de, zaite bagaiyan ki? Sero sero tun mati ar mati. Kengori gori dekte na awaz diyo. Hóbor loi abar di tara ki obosta asé. Zodi ekta manúcor hóbor zodi fitibit yián zari óito, manúc meherabor maze Aliman sáb no aito. Ere daktar ocud tara muta lai di. Ar meherab saitam no. Meherab saitam no. Yaga mosjidot nomaz foriya dahá no za. Ken zindigi hare no lage tehón. لڑکپن میں کھیلا کودا، جوانی مفت میں کھویا، بڑھاپے۔ تیرا پر میں لگا تکیہ، ارے نادان پردیسی۔ Añár zibon ot kiyal gorí sóo, إذا عاش الفتى 60 عاما فنصف العمر تمحقه الليالي. Allar cáer ekku kiyal gorí lekér de. Hoó anumanik, uggwá maincór hayat 60 bosór dóro. 60 bosóror maze hoó 30 bosór gúmot giyói. Thík né? Na sár? Hon bosór giyói? Te 60 bosór maze 30 bosór gúmot giyói. Ar táke to bosór. Abar iyó boro duri sonna. Zuwan óite zaiyóre 15 bosór giyói, ar táke to bosór. Ebabe zodi añí ore kiyal gorí sai de ói, 60 bosór zibonor maze 3 bosór foijjonto Allar ebadot fa no zai. To manúc ókkol, duane bate boiyóre cómoi kene nosto gore? Hare insan, Allah añí ore zibon manore ze hoto cúndor gorí sazaiyóre banai ar diye. يا أيها الإنسان, e manob zati ókkol, ما غرك بربك الكريم, tuáñra kene añár naformani goittó laiggó? Tuáñra kene añáttun dure ói gila goi? Ki haron óila hoó na? Ki tuáñrare añí át bana diyí de yíanolla dure giyó goi de? Ki tuáñrare añí suk bála gorí diyí de yíanolla dure giyó de? Naki tuáñrare susto banai diyí de yíanolla dure giyó de? E cúndor córir loiyóre kene terek gorí tákila? Fojor nomaz foribálla kene no uçila? Azanor cobdo fúniyóre bói tákibálla kene himmot no goró? ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Kene cúndor gorí ne? Sinta gorí só na. Allah, hoto cádi gán gorí bos asé. Buddí rak mari hoó, bái, tor ei córiror maze cádi gán no dóribo. Zoikka to zikka dóri rakó bái. Enke cúndor gorí eriya tore Allah iya. E, hotiya Allah na age dari sasi diya. Hé, mano. Keéngori Allar hañsé juab diyé? Moriyum de jinis tán zodi honi ke rake, wallah, manúc ókkol honodin guna gorí wala cúzug no óibo. Kene bolo ho, ar goto ar sari digi gide niya. Ar bata ar digi gide niya. Ai, token. Token ai goto ta giya, oi. E hotá bái, Allar nobi hoódde, إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء. قيل يا رسول الله وما جلاؤها؟ Inor sirik asé de, kolob foriskar goríbolla. Kolob maze moila óile foriskar gora za. Sabon dile naki no? Tubir maze zodi moila fore, buste ar moila no zagói? Gar maze zodi hono ekta zodi moila fore, sabon loi gorile motor foriskar ói zagói de na? Añí onor ontor ziyan kolob asé, ze kolob tan loi malikor dorbar maze fori fori, e kolob iyan maze zodi hono ekta moila fore óile, iyan foriskar goríbolla nobiye sór rakí, iyan mane hono sabon no, iyan mane hono ekta dola doli no. Ek lombor maze foriskar goríbo de, iyan óilde moutor yadgari, moutor hotá beci sinta goró. أكبر ذكرى هادم اللذات الموت. Moutor yad óile duniyar zedún sompot asé, beggún buli zagói foribo na. Bou fuain foijjonto buli zagói foribo na, moutor hotá óile. Ki añí mori ne, ar bou añí ki goríbo? Kessú goríbo na. Rati ek sáte gúmai zagói diya. Ehón hotá sóbaiye asóror fore onora intekal ói giyói. Mosjidor maze zedún murubbi asé, beggún hóbor faiyóre mane zaibo lage. Aijja añárar mosjid komitir ekzon manúc mara giyé de mane, aiyó. Mogoribor nomaz fori, ecar nomaz fori, beggún zaibo lage, bondú, murubbi manúc bondú zaibo lage. Banar maze aiyóre cúndor gorí darai giyé, uttor doin gorí. Beggúne saite sinta gorí, goto ariya foijjonto añárar fore boi boi giri tebile diya. Ar ki hoto mori gile, hoibar ne hoibar. Toi, hoto sa heliya, honi hoibar. Goto soptar maze cúndor no gorí, joma boi diya, honi hoibar, thík asé. Ar ki hoibo? Mori gile honi kessú hoibar, kessú zaga mari, hai gile hoibar. Ita ar zone zone mori gile hoibar na. Toi, ai ki ho? Hono ki asé na? Añár babottún tiya foiyar lenden, en hono manúc asé né? Añí beggún dibolla toiyar así. Ite nize hoi fare de, itar bafe mari mari háiye de. Ite hoi fare de, ita baboniyo tiya yo hoó de, hoó honi diye tiya faita ki añí deháiyo. Janaza fori, ita re dinor maze 10 loi fare de toiyar, hori giri diye. To untu sai ki hoó, hoó tora dui fatiya gora gelo. E fatiya gora gelo, to miras fare, to fatiya gora gelo, miras no fare. Duri dari keng keng gori fatiya gori gori gori, mashallah. Tar bútore boi giyói, hono fatiya gori, thík asé, za zi ba duri bela. Hono duar maze bole tiya 3 lak tiya bar hoda kutu, hono tui dui. Ze hoiye to tui dui. Aha. Ehón zibane saito giyón, sai aye duri gori gori to boi jana bhaiban. Sai abar somot murubbi ókkole dak mari hoór, añára to zendilla bari mari kiyá nai. Agami háliya 9ta 10 minitor maze añára janazar faisala goijjí. Kintu ehón to raitor 11ta. Raite raite manúc ere boi tena faribo. Toi Hoóde tuáñra tin, ei lac ókka sói fela foribó. Bari bari asé de, uggwá maiya ar uggwá bou. Zara saito giyé tara ki aiyér goi? Namaz uwá saiyóre? Aiyér goi. Aiyér goi, maiya de zerfua, ziba bou asé iba, bou loi, maiya loi, ratiya ar bafore saibolla, bafore sói táibolla himmot dibo né? Namaz uwá. Ó bazi, ó, engori bela kore dite laiggó. Ónora bái fua giyé, agami aijja no, bái na janaza diban. Hé, hé, barite aijja na, bái boi táko na. Ar gori hoto noi. Aái zai baade fuattí taka diya asé, yián tolla de, thík ki na, tor gori hoto na. Thík. Ze manúic yar agor din foijjonto ek sáte boi hána háiye, ek sáte ratiya gumaiye, endilla manúicor ontor gán zeto bála niyoi, mori sokto giyoi, ratiya bouwe foijjonto foóñsa no de. Endilla bouwor hotá kene, morotor hotá yad goille kene monot táke, no táno goribo né. Endilla ekkán kothin somoi Allah yete mane morotor hotá hoile sahabaye keram ókkolottún sókottún faní zaiyóre dari mubarok foijjonto bezi zaito ói. Aijja añáráre morotor hotá noó, koboror hotá noó, jahannamor hotá hoileyo kene zani. Allah nobi formar, "يا أيها الناس ابكوا فإن لم تستطيعوا فتباكوا." E duniyar manob, tuáñra ki hána bana goró na? Hána no óile hána bana goró. Allar hañsé yián kobul ói zaibo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hána bana goró bazi, duniya gán hána bana goró. E kolob bana emon sokto ói giyé de, no murubbi sinir, no hazrate ulamaye keram sinir, no mosjidor imam sinir, no ma baf sinir, kessú no sinir, mosjid madrasa no sinir. Kolob emon ói giyé de, kolob yiáne cúde matro sinir de, duan baf, bala sazar, zuwa kéla, sokka kéla, gaza tana, tablet bebsa, in bala kessú no ana za. Moksod tan ki? Kolob tan ki ói giyé, foundation ki ói giyé? Normal ói giyé, norom ói giyé bazi. Foundation norom óile ottu santi ham no óibo. Ere cúndor gorí 20-50 mon jinis etiya manúic boi goribo. Foundation norom ói giyé de. Añí onor córiror main foundation óilde kolob. Allah nobiye ki, "قلبا شاكرا." Kolob táile hás no óibo, قلبا شاكرا. Emon kolob táa foribo, ziyane sob somoi malikor hotá córon gore. Kolob yiánor maze Allar yad táa foribo. Allare buzurgani dile ratiya no dile gum maze ki gore de? Allar zikir gore de. Gum maze zikir gore de. Añára to siriyal táibar zikir gore de. Tara gum maze zikir gore de. Allar nobi entekal ói giyé. Hozrote Muaz ibne Jabal galibon aiyóre foóñsi giyé, koborot dene giyé. Allar nobi ahéri sakka sai loi na, hoi koborot lami. Allar nobir uddúr uwa lorer. Zon mara giyé de nobi, uddúr lorer, han lagai bole de, "يا أمتي، يا أمتي." Ere foijjonto ummotor sinta goijjé de nobi. E ummot, aijja duniyat tákakalin obostár maze nomaz kene no forer? Duniyat tákakalin obostár maze waz maze kene somoi no hárar? Ma baf lok faiyóre kene ma bafor cukuriya adai no gorer? E kolob yián ziyada no tákonor harone, kolob yiánore añáre bebohár gorí no zanonor harone, aijja duniyat za ze biyaggún añáre lati ói giyói. Duniya ocanti no, ahérat ocantir kendro no bone. Allar nobi kintu ki hoór, serke jinisor bútore táibo. Duniya ahérat dui jahan cantir kendro bone, alhamdulillah. قلبا شاكرا, cukur guzar kolob, cukuriya goró. Allar hañsé cukuriya adai goró. Añí onor hodún manúic diyé de na. Zetarár hát báñga, fa báñga, suk hána, matá oinno kissú na. Hítara beggúnore Allaye, añí onorattún basiyóre hítara bála óiye. Kintu añáre susto banai de Allar hañsé cukuriya gorá no foribo? No foribo? Cukuriya gorá foribo né? Boni Israilor zomanat tin zon reshid. Abarasa, Ama, goille hána manúic, ar goille takla manúic, forda sul sára manúic, ar goille abarasa, ar goille akraa, kursi manúic. Hoó manúic hoó? Tinno manúic. Tinno manúic. E manúic tinno mane Allattún forikká gorí mone hoór. فأراد الله أن يبتليهم فبعث الله إليهم ملكا. Allattún zeto mane forikká gorí mone hoór. Bukhari Muslim duno maze asé de ghotona. Allah ítara hañsé uggwá feresta fathai. Sorboprothom añí foóñsi giyé, ziba kursi añkku asíl óiye. Kursi asíl óiye? Ziba gari cúndor gari. Beggún sine gá? Kursi diye mone kursi asíl óiye? Ziba gari to añí dui side sorom lagi gari. Iya buzí to. Iba niye añí hote. Tuáñttún duniyar pitibit hon jinis cánor beci acá, ar hon jinis cánor tuáñttún beci cóuk? Iba hoóde hon jinis cánor hotá hoóde, kiccú nái to nái, cúdu córir landa ekka test gorí do. Sude kuros sára ekká zor. Te añáre kuros no diyóre Allah diya fresh gorí diyé. Cúkuriya adá goríbo. Yá mane dari sasi to óibo na. Allah añáre kuros no diyóre ze fresh gorí banaiyé. Yá mane ki? يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. Keén cúndor gorí banaiyé de, kuros no de de mane. Kuros diyé de ibáre hoóde kessú laibo né? Kessú lagto no. Cúdu córir ekká fresh gorí diyé. Tóile añárattú zodi yián hoó no fore, cúndor gorí banaiyé de na Allaye. Cúkuriya adá goríbo, cesta goríbo na. Cesta goríbo. Allah. فمسحه. E feresta Jibrile cúndor gorí bóle matár uore fa foijjonto engori áttan musi diyé. Ite mi kesa to buzai ori kito. Ita ita no dire ki ói giyé? Kena mate? Cúndor ói giyé, kuros giyé de. Kuros ere fresh ói giyé. Ode aina gana ke rose ai ki no, ke sai. Tare te sai, tare biccar no gore, en cúndor ói giyé. فأي المال أحب إليك. Ar to tohón duniyar hono sompod laibo né? Bóle, laibo, laibo na. Koto koto buli di, amar buli di. Kito laibo na, bas, gas buli laibo na, khaito na paile. To thík asé, bas, thík asé, thík asé. Bacca koto osuk óiye de. Bibhinno decot zai cikitsa goijjí. Cikitsa gora no. Cikitsa mane ki? Horai. Ki? Horai. Horai hoó de hoilla. Fesarab horat tákon. Fesarab bondo gorí no fare, zar asé de. Zaite, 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 en zar, zar óiye de, horair moton óiya. Ekebare zar óiye, fesarab bondo gorí no fare. Bibhinno zagat zaiyóre cikitsa goijjé, hono mikká cikitsa gora no. Ehón ziba fiyas asé, bacca zobor, uzel ziba asé eriya. Iba hoó de sar, añí ekká rasta dahái mani no ne? Hoó de, meca uzur laibo. Hoó de, meca uzur laibo. Hoó de, meca uzur mani fala de háiye dóile. Ekebare fresh. Hoó de ki? Ó ma! E hotá hotá mane hoiye, biccác no gorer, dór mane zotun mole sábore biccác no hoiye. Bibodot bazile bou talak dile tuáñr loi uthwá. Ehón, iben zomot hoiye, protistha bacca hote hote. Bacca sábe hoiye de, añáre ekká faní fala dibo lai. Bacca zotun mole fesarab zar hoiye de, bondo no. Bibhinno decot giye, cikitsa gorí no fare. E to itte hono bondo, kintu longi ekká rakí no fare to. Óto bacca sábe, e decor longi, ya, ekkán ma 300 tiya dóri bari laiye. No faribo? Ek din diye to aro longi bondo, kena bondo. Noile bondo gore. Hoto osubida ki asé? En hoi. Faní fora der, kintu corto asé ekkán. Hoto ki? Oddek sompotti añáre dehá foribo. Zodi sompotti oddek añáre dóile bacca sábe cikitsa añí gorí diyum. Bacca sábe na, añáttu córir bála táke de na. Dór gorí félaibo. Kiyá córir bála no táke, sompotti ki goríbo? Hé? Imam sáb huzur hoódde no, oddek dile óibo, beggún no laibo. Tóile thík asé, diyum. Cúndor gorí zettór maze sura Fatiha fori, eklasor sóhit Kuranor ayat loi cikitsa gora cúru gorí diye. Bacca sábe faní fan goronor sáte sáte ocúk bar ói giye, alhamdulillah. Bondo ói giye, esra. Bacca sábor modde enkin ekta mum bab, imam sáb to asé. Iba to añára bóut mongor. Hodin tin hoiya age, sompotti dekó. Bacca sábe hoódde, "Oto diya foribo niki?" Hoódde, "Oto." "Oto diya foribo, oto diya foribo." Bacca sábe hoódde, "Hoódde, halal gori." Imam sábe hoódde, "Oto diya?" Hoódde, "Oto." Thík asé, o sar, lagbe na. Tumi ekhane daro, ami sole jacchi. Giyói imam sáb. Besara tore ziba tala lagai diye, iba kuli no de to. Tala iba lagai diya, ekbar tin din besara kuli no de. Mal gyan ko lagano. Oto lage sar diye bhalo. Kintu no de. Wa to horo pojja longi bodoli de bitto. Ehón longi zin bodoli ni nani bhalo goribo na. Za tala lagai diye, in jar baire to. Huzur sáb dak de, hoódde imam sáb huzur deke niye aso. Imam sáb huzur hoódde, "Na, ami zabo na, unake niye asen." Ye bacca, ami zabo na. Imam sáb huzur, "Sesa, sesa, ami to bacca, tonta tonta loi. Buli na hoódde dongari nuri dite boso, dak buli bair gori dile ga mal." Rati abar gal gori ehón hoibo na. Bacca sáb bacca, "Huzur, oddek no, hagos goron, stamp lo, gora duniyai de hoódde, ar bacca kintu asé." Bekkún añáttu hoódde fedibe eto boro óile. Añí fesarab kana gori cánti no faile. Añáttu in kiyólla lage to, in bekkún longori, añí cúdu amar moto cánti bábe fesarab kana gori logi. Bacca huzur hoódde, "Añí stamp gori, stamp gori, dostokot de." Cúndor gori dostokot loi, huzur nazir bekkún sakki loi, bare faní fora abar diye, diye lage. Mane mari do. Kintu maribar fore fore bathroom ot goi. E zudi gede fet, gonta iye, 3 gonta, 5 gonta fore zebabe zatayat gora fore fesarab kana, sebabe zatayat gore. Bacca sáb, kiyá sar, kiyá la, bacca sáb, o bái, kiyá la. No fari de, hono zuban nomaz foribolla. Tin din bad 10tar modde abar na. Hodo, e gura dehá óilo niki? Gura dehá óilo niki? Abar sinta lagi. Imam sáb hoódde gura diya foribo ki usor goitte nai zo. Hoódde añí bála ói ki goijjum, tiya no táile. Sóiya, yar age hoiyé de añí osuk óiye de sompot loi ki goijjum. Ehón hoiyé de, hoódde huzur, añí to bála ói ki goijjum, sompot no táile añáre hone dam dibo. Na musi añára hara gori félaiye huzur. Hotá onuzai dehá fore, kintu añáre ki rahám no goriba né? Huzur hoódde rahám no, beggún diba hoiyé de bout dehá foribo. Beggún diba ki asé? Bout asé, dehá foribo. Badcá sáb na musi añára hara gori félaiye. Imam sáb huzur hoódde ar hara gori félaiye no, onor monor hotá buzi faijjí. الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Abdullah, keén mone goijjós tui yá? Keén mone goijjós tui yá? E duniyai óile uggwá fesra fura maze Allah duniyai gán raikké de. Uggwá fesra fura zodi jari gorí de oddek, ar uggwá fesra fura zodi bondo gorí de oddek sompot. Duwá fesra fura loi gura bacca yá fai ki no fai, hoto fai. Endilla fesra fura, duwá fesra fura loi duniyai gán maze engori lagi. Ebar ze malikor boitte raikké sobai, aste aste firi aiyó na. Allah, Allah. Thík ki na, ebar boitte na? Duniyai. Ehón ibá hoódde tuáñr hono sompot asé, asé ki na? Ibá hoódde añáttu hono sompot lagto no, añáre cúde matro córir cíp zuit gorí dile óiye. فمسحه, eto zuit gorí diye, hono kessú lagto na. A bái, illa cúndor óibar kessú no táile hobo na. Iye ki lagto ya? Namaz dua, duniyar sompot lagto. Hoódde accá, thík asé. Ki lobi hoódde? Hoódde الإبل. Hoódde uggwá uñth. Uñth ibá aró zodi gaí óiye de óile, gabi óiye de óile, añí beci kúci óiyum. Hoódde accá, thík asé, lo. Allar fokkóttin ebabe bebosta gorí, ibá uggwá uñth ki gorí diye, uñth niyar bebosta gorí diye. Ibá uñth ibá soraite, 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 ibár maze Allah, بارك الله فيك hoi diye, hoi diye, tuáñr lai, ibár maze borkot raikké. Bosór, 3 bosór, 5 bosóror bútore cóto cóto boro malik ói giyé. Alhamdulillah. Ki ki diye? Córiror cúndorjo diye, abar ki diye? Sompot diye, naki no de? Diye. Allar forikká onuzai ibáre dóri raikké naki? Arek zonor hañsé aiccé, ibá óilde takla, ortát matár maze uggwá maze duwa, zibá beci boro neta, eto sul daki duwa, sul zeto hom táke mone gorí eto beci boro neta. Ebbere ibá beci boro, noile saiyón na. Sul ful táke ibá hono neta no, saiyón. Hoto brain abar eni gorom, sul ful ki diya? Puro kumra kuran sul sul bala, ita to bole bathroom mare fela dite sul daki. Cúde bathroom mare dite, ite ki? Ite bathroom mare dite ki ite? Leader, matár maze ekta sul nai. Uba kuwa Kuran ete Bukhari Shorif, Muslim Shorif forar de. Matár sul 100 bosór bade hára. Thík ki na, bolo na? Hé, musolman sinta gorí asé. Matár sul in hata hata na. Ita iye zai hote ulla to tui ki lager? Ki lager hote? Mane ar taluk lage, ita ulla mane maya amon niya, amra ke to amon niya, amon niya lage. E taluk ura. Cúde am hote are. Cúde taluk ura lage de. To oi? Ar tui kessú lagi to, ei matár sul in kani gese na bazi, iyan gori de. Añí Allar hañsé sára zibon cúkuriya adai goijjum. Hoto de, ó mani, disa na. Matát to mane guri fusi asile na, to dekan. Ita disa de sul gase ki. Ibe matá ayo no ki to. Matá ki agi de? Sul agi. Hoto de, añí hañsé. Itar bocci no bocci agi de sul agi de hala. Biya gori de to, biya gori de molla de sul agi ma da. Kúci ye, ite be. Bo kessú ki. Tottú hono sompot nai, hono hozai. Te hoódde ehón ekta zuman no lage, kessú no faile ham óibo niya. Tottú gadir bebosta gorí do na, gai gorur bebosta gorí do na. Hoódde niki? Toile thík asé. Gai goru Allar fokkóttu ebabe bebosta gorí diye de. Gai goru ibá sóa dite, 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 borkot óite óite bosór, 3 bosóror bútore cóto cóto gorur malik ói giyé. Alhamdulillah. Ki ki diye ibá ehón zai? Matá sul diye ki no de? Sompot diye ki no de? Yar agor bar ki diye? Kuruske durai ki no dura? Abar uñth diye ki no de? Ehón aró uggwá niyot asé, ibár nam óilde ama, ziba añdá, añdá manúic ibár niyot aiyóre hoódde, "Assalamu alaikum bái, keén asó? Beci bála así. Tuáñttún hono jinisor acá gorí asé né?" Hono jinisor acá gorí. Bou ainné to 3 bosór age bou to céra to no dikí ora. Hono acá. Cúdu bou céra asé, bolla cúdu tuáñr dina bái. Acá gorí, sók dunuwa zodi Allah añáre gom gorí de hoile, añáttu ar kessú lagito no. Hotá hoiye? To, honodin tor gan no deki, bou no deki, buziye no deki. Añí añdá manúic ki gorí fari? Cúndor gorí át di, mosjidot diye, sók dunuwa ki óiye? Deké de sairó, ki de ar gari no sa. Zibar át dóra bála óiye ki no sa. Añdá manúic keén hosto gorí? Añdá manúic sob somoi ki raké hoó? Zodi honó dam zodi sobi baba, zodi baba zodi sorbo baba zodi ki hoó? Mula baba. Ki bana ki? Cúkuriya ki dito? Zibálla 10 bosór soillé, sóke deké motor loi giyé diyé. Iín óilde añárar koumor ekkán obbás. Saiyó na. Aha, aha. Ehón selo mi kesa hor, uzur hor keti hor, bou sai. Ziyó ta ziyó, bou sai. Hor tiyo, tumi duro tiyo na, ami duro fon ana zaiba, ami ar moto kicchu no haibo. Hor, aina ka shudu ase, kicchu. Hor, ase, ase, iyo. Ki laibo? Al gorom. No, da to kicchu. Sóolor hámar goribo mone hor. Zodi suzuk táke, ehón sóolor bebosta goribo. Ende cúndor gori sai sóolor ende ani, Allar fokkót tin, ibar lai borkot rakí, ibar samne házir gori di. Hoto loi gelo. Loiye. Bosór, 3 bosór, 4 bosóror bútore, iba yó cóto cóto sóol ki óiye? Malik óiye. Aijja adam se manúic howa? Uggwá ki? Ar uggwá? Ar uggwá? Ana. Guru sóolare ki diye? Moc diye ne? Accá. Dui lombor maze ziba tagra accíl, talu gore mare ki diye? Tin lombor maze ana accíl, tare ki diye? Buzile ki diye forzonto? Añára kessú diya no mane. Añára kessú no diya. 80 bosór dát dahá nai, dóri dát dóri gori dilo, dóri gori dilo, lai no to. Dát diye dahá nai. Añára no dóri gel lage. Diye ne? Matár maze di sór nat sur asé ki nai? Tóile sur diye de Allah. Allah taala beggún diye, ekku dibar moto suzuk nai. Beggún bebosta gori diye. Allah subhanahu wa taala itara tin zonore bout bosór fore zaiyóre tarare forikká goribolla sar. Tarattún emtihan loibolla sar. Tara fas gorer ki no gorer yián saibolla sar. Abar fathai dibi dile. Koyek bosór fore, 2, 4, 5 bosór fore, itara sóolor hámar, uñçor hámar, gorur hámar furai giyói. Furai sompottir malik bonni. Ehón Jibril alaihissalatu wassalam bhikkukor moto ekzon rastar musafiror moto sorboprothom aiyóre ói ziba niki ki accíl, kuruci accíl, ítara yó ekbar ligi, "Assalamu alaikum, ói ken asó?" "Bála así, tui hon?" Sorboprothom hoóde, "Tui hon?" Bái, beci bipodot bazi así de. Ken bipod? Barittún bair óibar somot uñth loi aiyí, uñthor uore zabotiyo 5, 2 bosór za ki accíl, hóros goros laitin beggún loilam. Aite aite okto somot deki de, fesala goitto giyé obostá, uñth ekebare sompot ói zaigói. Ehón barit zai no farir, ehón becá loi zai no farir, monor hotá buzai no farir. E muhurte tin iyattún barit zaite 2, 4, 5 házar tiya dorhar onumanik gori. Ar zodi uggwá uñth besi don ba uggwá uñth don, otóba añár dattún bebosta gori di 2, 4, 5 házar tiya don. Toi añí meheman hísabe, musafir hísabe Allar hañsé dua goijjum. Ótoba rasta andar hotá na. Hé? Ótoba kiyá bái? Onore e sompot, iín Allar hañsé diye de bái. Onore tiyar gori giyé na. Ei, tore mone ói. Añár dada, fordada, beggún fucá manúic. Iín añár dada dinna de, iín añár bafor dinna sompot. Añár honi diye de bái. Zan to baire, diya no foribo, no diyo. Hobo bái, tui to, tuáñre sini bála lage de. Tui to kiyá? Tui to 2, 4, 5 bosór age kuruc accíla bála. E, boli, tui kiyá lage honse? Ei, tui sob deki de bul goro, din añár bái ar uggwá accíl. Añí bála gori dila. Ar uggwá cúndor accíl, añí hara ói giyé de. Fore bái na. Ói de sob aiyó, fore lage diye de. Ehón musafir ibáre hoó de bái, osubida nai. Tuñí zodi hoó de yián zodi sóhi ói de, thík asé. Añí hoó de yián zodi misá ói de, tuñí zebábe asó sebábe táiba. Zodi tuñí hoó de yián zodi misá ói de, age zebábe accíla, tuñí sebábe ói zaiba goi. 5 minitor bútore. Emni ki asé, ki lagi ga? Samne guru, guru sala de, de, guru, guru nai. Fua hoto futi hore. Hoto aire ai, olo bisu turi. O, ora hamar zai, zai. Ki hamar? Ora hamar pala din turi, kichu nai ra. Tattu ki ai oi? Bade, uth nai. Kiya? Ite hoiye diya, misa hoiye diya to lai. Allah cukriya adai no gorar harone, Allah ki gori di? لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Cukriya zodi goitto, Allah baraito na homaito? Cukriya no gorar harone, diye de sompot, diye de nemot, Allah sine de ki no? O baziyo. Aste aste añára asóle haiyot. Itara yó aiyóre, barabar bhikkukor moto, musafiror moto aiyóre, dale za hoiye, tai dale hoiye. Ibe yó de bebar uar moto goijje, ziba age goijje. Uar ta in ar babu tin na, tin na sombhob. E sombhob tin na huni goi dile, tar no, beci hostor maiddome añí goru in lalon palon goijje. Ende tomare hoiye. Hono be tuáñr sinema lage de, 3-4 bosór age tuáñr mamá solo solo. E hoiye tui kempi lage honsa aro. Tóile ende goru guli de cúde di maitto no hoór. Tui aró 3-4 bosór age añáre no sinto de, añáre samne tui añáre taluk rakó de. Ei, Darwan. Óde baba, añáre buli bái, ekká hotá hoito. Tui taluk no sili, hotá no sili. Tóile taluk no sili, no sili. Zodi asé to lage eka, hoto saf nai. No sili bole. Allah! Ei manúic ibá zodi taluk accíl loi, taluk loi de. Matá zate zate mal ki. Kessú nai, ekkebare tel tel ya, age tel diye mal ki. Hoto zon hín ki hoile matá kessú nai to. Hoto tiya. Goru soli moriya. Hoto babu dine. Oye! Tóile thík asé, añára zai za. Allah! Goru dine itare, itare forikká goribolla fathai de. Itare ham goriye. Zai zate goru hamar horai accíl, zaga foijjonto dui no fare, ekkebare finish. Ore ki ói? Gorí ke? Allah. Allah. E duniyar manob, zeto power dahái na keno, zeto cokti dahái na keno, Allar samne cúnno, kessú no. E hotálla añí añár ontorgán foriskar gorí malikor dorbarot loti aiyí. Ze obostát aiyí na keno, se obostát malike añí añáre kobul gorí loi, alhamdulillah. باز آ، باز آ، هر آنچه هستی باز آ، کافر و کفر و بت‌پرستی باز آ. این درگاه ما درگاه ناامیدی نیست، صد بار اگر توبه شکستی باز آ. Buzín no faro de. Allah hoódde banda buzín no farile ki óiye, toré to añí banai diyí, añí córo rakí. Tuáñra malikore buli diri, kintu malike to tuáñre no bule, tuáñra ze obostát táko na keno ekká loti aiyó. Tuáñrar prarthona añí kobul gorí loi diyí, alhamdulillah. Allah sob kobul gorí. Kobul foriskar gora foitte. Ehón aite aite hári aite ehón zai. Are, are, hoto, are, sino ne. Hoto, are, sob diye to 5 bosór hoto, to buzi na. O, uthi, are, kuri, are, no, are, no, kuri. Eh? Tui ho. Hoto, are, ki bipodot faijji? Ki bipodot faijji to ho? Hoto, le, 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 le. Tui ki lade? Hoto, are, dua sol dile, dua no, to 5 sol oiya. Ki lade, are, diye. Subhanallah. Dua no to. Dua lobi besi di, ar tin nombor lobi hali zamai lobi besi dua lobi bera. Ina lal dile 5 bosór age. Subhanallah, gai gai gai. Allah saile ken mar jabo. Jibril aláihis salatu wassalam e tarike sai hoto na, attún sol lage to noi, añí fol noi. Tore forikká dibar malike lagai de toriyot. Añí elam de Jibril. Subhanallah. 5 bosór age tore ze sompot dil, e sompot ar duizonore dil. Allah tui forikká gorí bela mone hoiye, kintu tui to añáre ki óiye goi, forikká mone fas óiye goi. Malik, e añáre sóbor maze aró power barai de. Sóbor maze zeto borkot diyos, inor maze aró double, double, three double, three double bebosta gorí de. Alhamdulillah. Añáre ki óiye? Asé ki? Itara ka? Asé ki? Kene ye? Cés. Etolla nizottún za asé sompot, cúkuriya adai gora foribo ki no foribo? Adai gora foribo. Ze ze durot asé, ze durot asé, er bútore sobseye beci cúkuriya adai gora foribo de. Allah wahdahu la sharika lahu, añí onore sorboda susto rakí. Allah nobi ki hoór, "Qalban shakiran", kolob ar cúkur duiyan jinis. Hadisor maze asé, "Al-imanu nisfan", imanore dui bák gora ki? Nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Hono oddek iman óile dóijjo dóribo de iyanot, sobor goribo de iyanot, ar oddek iman óile cúkuriya goribo de iyanot. Subhanallah. Allah ken ken niyamot diye, se dui dine. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Goni so na, e duniyar manob, goni so. Ken ar cúkuriya goro? Goni so na. Se dui dine niyamot. Na, bái, ki asé? Tóile Allar niyamot zeto céc gorí no farir. Allaye zeto añáre furusor niyamot diye, e niyamotor cúkuriya añárattún gora foribo ki no foribo? E cúkuriya yáni qalban shakira. Ontorottún cúkuriya adai goro. Manúic ókkol samne aite no de. Óto itan manúic, itan manúic asé. Itar samne aicce, "Ó bái, beci bála manúic tui." Mari diya ham. Allar loi aite samne boli na. Mosjidor bútore aiyóre, "Allah, tui beci bála. Tuáñr guna óiye de, duara zai, ebbe 3 gonta dua gorai." Iye, koi tara hoibar no, na? Duara dua gorai, mosjidot aiyóre hálibo. Illa no. Duara maze dua gorai, debe ke? Allah. Mosjidot aiyóre fore na, ita ki yo? Duara boi, 22 bostor maze Kuran telawot goró to soman óibo na. Mosjidot boi tákile to sowab asé. Duara maze zikir gorile to sowab, kolo kolo sondeho asé. Kiya? Iyan mahole mahol ki? Etolla háraf zagat kiyólla háraf ham goitte, double guna óibo na? E hotálla ze zagat táki na keno, ze obostát táki na keno, cúkuriya goijjum de ar Allah. Tolla nobiye ki hoór? "Faqad utiya khayrad dunya wal akhirah." Second jinisor bútore táibo, duniya ahérat, duniya ahérat cánti, Allah híballa bebosta gorí rakíbo, alhamdulillah.